Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa cu nan hnenah um ringring hram seh. Baibal kan siar dingmi pawl cu Siangpahrang uk khatnak a tumpi 11 a fate 4 ihsin 13 tiang, Sam hlabu a tumpi 106 a fate 3 ihsin 4, 35 ihsin 37 a si ih, kan Thuthang ṭha cu Marko tumpi 7 a fate 24 ihsin 30 tiang a si. Kan Thuthang ṭha kan run siar hmaisa ta pei. Cule Jesuh cu a feh ih Tair khua kiang a hung thleng. Inn pakhat sungah a lut ih cutawkah a um ti zohman theihter a duh lo. Asinain a thup aw thei cuang lo. Cu ngaingai in a fanu ramhuai ih a kaihmi nunau pakhat in Jesuh a um ti kha a thei ih hmakhatte ah Jesuh kehram ah a bok. Cuih nunau nu cu Jentail nu a si ih Siria ram Fonisia peng ih a suakmi a si. Ramhuai kha a fanu sung ihsin dawisuak dingah a dil. Asinain Jesuh cun, "Rawl cu fale pawl kan pek hmaisa pei. Fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Cunu cun, "A si ko, Bawipa, sikhalsehla fale pawl ih hlahtakmi rawl ṭilfuan cu cabuai hnuai ih uico pawl in an ei ve ṭheu ko a sisi," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cuti ih i leh thei ruangah inn ah va tlung awla na fanu sung ihsin ramhuai cu a suak zo ti na va hmu ding," tiah a ti. Inn ah a va tlung ih a fanu cu ihkhun par ih a rak it kha a va hmu. Ramhuai cu a sung ihsin a rak suak zo ngaingai. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Thuthang ṭha sungah Jentail mi nunau nu in a fanu ramhuai ih kaihmi hrangah damnak a dilnak thu kan hmu. Nunau nu in Bawipa Jesuh hnen zaangfah a dil tikah Jesuh in, "Rawl cu fale pawl kan pek hmaisa pei. Fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Bawipa Jesuh in rawl cu fale pawl pek hmaisa ding a ti tikah Israel miphun pawl hmaisa ding, cuih hnuah miphun dang pawl tisak ding tinak a si. Judah miphun pawl in miphun dang pawl nautat ṭongkam an hmang tikah uico tiin an ti ṭheunak khal a langter a si. U le nau pawl, kannih khal kan thinheng caan ah midang thawn kan to awk tikah asilole nupa kan hau awk tikah kan mitkemmi, ziang kan siar lomi, kan huat tukmi pawl kha uico nu, uico pa, uico pawl tiin kan ti ṭheu a si. Kan Bawipa Jesuh nih Jentail mi nunau nu kha uico thawn a tahṭhim ko nain, nunau nu in amah ih fanu hrangah duhdawtnak thinlung a neih tuk ih ruangah, tangdornak a nei ruangah a fanute cu damnak a ngah a si. Nunau nu in a fanu ziangtlukin a duh ti kan hmu. Cule Bawipa Jesuh hnen khalah zumnak dik a nei a si. Ka fanu a damter thei ding timi zumnak a nei. A zumnak ruangah Bawipa Jesuh nih a tuahsak a si. Kan Thuthang ṭha siarmi hi Matthai nganmi sung kan zoh asile, Israel mi tuuhlo pawl hrang lawngah thlahmi ka si, a ti. Hi ṭongkam cu hlanlai Judah miphun pawl hnen lawngah Thuthang ṭha cu sim a si ding timi Pathian ih ṭongkam a kimternak a si. Asinain Bawipa Jesuh thihnak ihsin a thawhsal hnu ahcun dungthluntu pawl hnenah, "Leitlun khuazakip ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh," a ti a si. Mithianghlim pawl nih khal Thuthang ṭha cu Judah mi pawl hnenah hmaisa sim ding ti a thei fiang hmasa. Amah ih thusimmi an cohlang duh lo hnu lawngah khuadang ah a feh a si. Dungthluntu tumpi 13 a fate 46 sungah, sikhalsehla Paul le Barnabas cun ralṭha sinsin in thu an sim. Pathian thu nan hnenih sim hmaisa ding cu a ṭulmi a si. Sikhalsehla nannih in nan duh lo, nan el ih kumkhua nunnak ngah ding tlak ih nan ruat awk lo ruangah kan lo tlansan ding ih Jentail mi hnenah kan feh ding, tiah kan hmu thei. Dungthluntu tumpi 10 fate 45 sungah Joppa ihsin Piter thawn a rami Jesuh zumtu Judah mi pawl cu Jentail mi hnen khalah Pathian in a laksawng Thlarau Thianghlim a burh ti kha an hmu tikah an mang a bang ngaingai. Cule dungthluntu tumpi 11 a fate 18 sungah Pathian in Jentail mi hnen khalah sualsir awknak le nunnak caan a pek ve a si cu, tiah an ti. U le nau pawl, Judah mi pawl hnenah Thuthang ṭha cu a thleng hmaisa nain an zum thei lo ih, miphun dang Jentail mi hnenah Thlarau Thianghlim a ṭum ih nunnak a peknak thu kan hmu thei a si. Kan Bawipa Jesuh nih dungthluntu pawl hnen khalah a kawk hai ṭheu, Mate tumpi 16 a fate 8 sungah, "Nan zumnak a va mal lawmlam so," a ti. Piter tidai par ih a fehnak thu khalah Jesuh nih Piter hnenah, "Na zumnak a va mal so," tiah a ti. Kannih teh kan zumnak a mal ve maw? Rom tumpi 9 a fate 1 ihsin 5 sungah mithianghlim Paul ih thinnuam lonak ṭongkam kan hmu. Ka simmi hi thudik a si. Khrih ta ka si ih thuphan ka per lo. A sia le a ṭha thleidan thiamnak Thlarau Thianghlim ih ukmi ka thinlung hin thuphan ka per lonak cu fiangtein i sim. Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka phunpi, ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu cem ti a nei dah lo. Anmah ih ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka va duh so. Annih tla cu Israel mi an si. Pathian in a fale ah a canter ih a sunlawinak cu an hnenah a langter. Anmah thawn thukamnak tla a tuah ih an hnenah daan a pek. Anmah in a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih thutiamnak a cotu an si. Anmah cu kan pupa Hebru mi hminthang zetzet ihsin a rung suakmi an si. Cule minung sinak lam ih kan ruah asile Khrih khal an phunpi a si. Ziang hmuahhmuah uk ṭhehtu Pathian cu kumkhua in thangṭhat si ko seh. Amen, tiah kan hmu thei a si. U le nau, kanmah ih dinhmun khalah Bawipa Jesuh cu kan cohlang ko, kan zum kan ti ko. Asinain kan zum taktak maw, kan cohlang taktak maw ti hi kan ruat sal a ṭul. Baibal voikhatnak kan siar dingmi sungah Solomon siangpahrang bawipa khal Pathian thu ngai duh loin khuazing dangdang a biak vivo ruangah Pathian a thinheng a si. Ramdang khuazing pawl biak lo dingin thu a pek nain Bawipa thu cu Solomon in ziang a siar lo ih a duhdan in a um. Curuangah Pathian in cawhkuan a pek a si. Kannih Bawipa ih hrilmi Israel thar kan si vekin amah ih thu ngai ding kan ṭul a si. A thu kan ngai lo asile siatralnak kan thleng ding a si. Saam hlabu sungah tumpi 106 a fate 3, a thupekmi a thluntu le thudik a tuah ringringtu cu mi lungawi an si, tiah kan hmu. Curuangah kan zum ngaingai a si ahcun a thupekmi pawl kan thlun ṭul, thudik kan tuah ringring a ṭul. Nunau nu ih zumnak hi cawntlakmi taktak a si. Kannih khal zumnak thawn ke kan karnak ah dawnkhamtu a phunphun a um thei. Dawnkhamtu pawl pahsuak theimi zumnak nei thei dingin kan zuam cio pei.